ja me kuulasime Angeelikaga mõlemad siin suure huviga ja kaks mõtet olulist. Angeelika, nagu ma sain aru, sinu koera meelt lahutavad siis metsloomad. Ja. Sa oled palganud metsloomad nagu ajaviite sõpradeks. No nad on nagu vabatahtlikuse alusele. Ma ei ole isegi nagu palka neile üritanud maksta, et nad käivad nii sama, eks ole, et seltsivad seal ja ma arvan, et naudivad teineteise seltskonda, eks ole, et mul on tundud nii. See on väga hea mõte ja mulle tundus, et hea mõte, mis me mõtlesime või siin tekis kohe see idee, et kui nagu peita toit sügavale kuskil ära, siis koer otsib, et see pidi ka meeste puhul töötama. Olen ma nagu kuulnud, aga vaat nüüd ei... Selle koha peal mina jään vastuses ole õlgu, et küllab sina tead, et äkki sinu puhul toimib. Ma arvan, et see toimiks küll. Kui sellist kala oleks lubanud, kuhu sa lähed kodust välja, eks? No eks ole ju, ja siin oli veel näpunäide ka selle kohta, eks ole, et anna mingi tegevus, mis võtab tohutult aega. Et no vaata, see on ka see asja, et kala kätte annad selle kalapuhastus riivi ka ja tohutult võtab aega. Ahven, aga nüüd anname televaatajale võimaluse hetkeks mõelda, millisest raamatust pärit retsept see on. No ma arvan, et enamus Eesti inimesi tegelikult on sellest raamatust. Kui mitte lugenud, siis vähemalt näinud filmi, on esimene vihje ja loomulikult Evelin Võigemast aitab kohe selgeks saada, millisest raamatust see retsept, mida täna tegema hakkame, pärit on. Aga nüüd lähen ma tuppa ja hautan selle ahvena koos veel mõne teisega, otsustas Melker. Minu oma hea retseptikese järgi. Sest see kunst on mul igatahes paremini käes kui teil. Johan ning Niklas andsid talle mõista, et ta on maailma parim ahvena kokk ning Melker tõmbus tagasi kööki. Maalinile oleks värin peale tulnud, kui ta oleks näinud Melkerit ahvenaid rookimas. Melker, suur nuga ja väike libe ahven. Need kolm asja ühes koos oleksid pidanud välja viima kõige hirmsamale verevalamisele. Kuid Melkeri iseärasuseks oli see, et ta vahel pääses terve nahaga sealt, kus esines kõige ilmsemaid võimalusi katastroofideks, suurteks lihahaavadeks ja esmaabisidemeiks. Nüüd oli ta suurepärasest tujus. Asjatundlikult ladus ta ahvenade mailkastrulisse ning laulis sinna juurde oma retsepti otse kui ooperiaariat. Ahvena roog, Melkeri moodi, laulis ta. Viis kena kala ja sinna võid ja palju võid, laulis ta ning pani seda laulmise taktis. Ja siis veel petersell ja siis veel till, nii paksult läheb tiller till, üks raasukene jahuga ja veidi vett. Ja lihtsalt vett ja maitse järgi sool ja siis veel sool ja maitse järgi sool. See lõpp kõlas nii kenasti, et ta hakkas mõtlema, kas ta poleks õieti pidanud hakkama ooperilauljaks. Ma ei tea, kas sa oled Angeelika ka olnud ooperilaulmist? Jaa, igal juhul. Jaa, muidugi köögis võtab laul lahti. Viis ahvenat, petersell, tilli väga palju, nii nagu pidi olema. Ja siis sool ja natuke jahu. Natukene jahu ja siis veel sool ja siis veel sool. Ja seda kõike ma saan aru, et me hakkame tegema siis, kui me jälle uuesti oleme kõik. Ei, aga me jõuame nüüd rääkida ka natukene. Räägi, mis sinu jaoks nüüd selles retseptis siis see on, mis selle asja tööle paneb, mis pani tegelikult Melkeri laulma siis lausa asja juures? Jaa, ma isegi mõtlesin, et mis pani Melkeri laulma selle kõige juures, sellepärast, et kui ma tehnoloogiliselt nagu lähenen asjale, siis see tundub mulle kõik täitsa vale. Et esiteks, noh, et jahu ma paneks ikka kõige pealt, on ju, et ehk siis selle ahvenama, noh, kui ta on ära puhastatud, siis laseksid jahust läbi ja ennem seda veel paneks tegelikult soole, et see kalab ära ja see maitsestud. Ja alles siis hakkaksin ma minema siia potti, eks ju, et aga Melkeril käis see asja kõik tagurpidi, et ta pani kõigepealt kalab potti ja siis hakkasid need üle komponentid sinna juurde lisanduma. Ja muidugi selle koha peal ma olen küll nõus, et kui nüüd see puhastamise ja siis rookimise koht oli, et haavad ja plaastrid ja veri ja see võib kõik tulla. See võib kõik tulla, kui see ei ole hästi harjutanud, sellepärast, et isegi mina, kes ma olen ju harjutanud, sain väikseid träpsuja endale näppudele. Aga see ei ole see, et peabki olema nugaga üli terav, et seda ikkagi juhtuks. Ja kas peab see ka paika, kui ma küsin, käed nagu ligi keha,
et siis nagu ka juhtub vähem seda. Mul on sinu kolleegid väitnud seda muidu nii. Oho, no et sa kontrollid nagu liigutusi võib-olla paremini. Et sa saad nagu paremini liigutustest aru ja käed peavad olema vastu. Nii kui sa lähed kuskile sinna... Kala rookimise juures on see nagu nii kui nii loomulik asend, sellepärast, et, no, et see on nagu üsna jõuline liigutus, et kui sa seda soomust, vaata sa näed ju, eks ole, enne ja pärast. Ja. Et see soomus on päris tihkelt kinni kala küljes, nii et see on nagu selline liigutus küll, mida sa pead niimoodi enam vähem, noh, niimoodi künnan lukid vastu keha jõuga. Tegema, eks ole, jõuga. Mm-hmm. Et võib-olla spetsialistid, mõned suuremad mehed teevad seda kuidagi teistmoodi ka. Teed Melkeri moodi nüüd? No ma üritan, jah. Vaatame, mis välja tuleb. Jah, Melkeri Angeelika moodi. Melkeri Angeelika moodi ja Tilli läheb ka ikka päris palju peale. Ikka, ma vaatan, kogu ajal, et kaasa võtnud nagu enam vähem. No väga tore, väga tubli, väga tubli. Sest Melker ütles, et rohkelt Tilli. Mm. Et igal juhul Tilli umbes 10 korda rohkem kui Petter Selli olen, ma arvan. See on hea plaan. Las käi, Angeelika, vaatame, mis moodi Melkeri kala lõpuks välja näeb, mis moodi ta lõhnab, mis moodi see kõik meie veed jooksma paneb, mis selle protsessi juures loomulikud on. Meie kirjanduslik kööginädal jätkub ja väike Tjörven, Pootsman ja Mooses on siis täna see raamat, millest tuleb Melkjori ahvel. Kuule, aga ennem ütle mulle, lehtede juures arutasime siin, et meeskukkade palgad on kõrgemad Eestis võib-olla kui naiste omad. Ja see ma arvan, et natuke on. Arvad, et natuke on. Selles mõttes muidugi ka, et siin tuleb vahet teha, et mehed lihtsalt võib-olla, et töötavad rohkem sellistes positsioonides, kus on vastutus suurem võib-olla, et ja pinge on suurem ja võib-olla, et selle tõttu on ka tulu suurem, et noh, et eks need asjad on oma vahel seotud. Ja noh, et noh, selgelt on ju, ütleme, valdkonnad, et restoranikokkadel on ju kõrgemad palgad kui näiteks, eks ole, et koolides või lasteasutustes või ühiskondlikes toiduasutustes töötavatel kokkadel, et nii see lihtsalt on. Ja no on alati erandeid. Ja no, ja ma üldis, eks ju. Väga hea. Väga hea, et on erandid ja loodat, no selles mõttes, et muidugi parem oleks, kui need erandid ei oleks, oleks kõigil ühesugune kõrgem palk. Kuule, aga lähme retsetti juurde, muidu me takardume sellesse, mis siis... Raamatus isa Melken oli ka kokk, väga hea kokk, lapsed arvasid, et tema ongi parim ahvena kokk ja väga osavalt, eks ole, ta puhastas ahvenaid lugesime sellelt raamatust ja et mis moodi ta siis tegi seda kõike oli see, et mina küll natuke nüüd rikkun seda, ütleme, et raamatus ette nähtud retsepti selles mõttes, et ma praegu panen küll kõigepealt ikka selle või siia põhja, kui näe, ma olen millegi pärast suutnud tule ära kustutada. Liigutused nii intensiivselt, või siiski sulas. Tuul oli nii tohutu, et ja millegi pärast jah. Aga või sulas ikkagi. Ja, see oli mingi tahte jõud või kuidagi. Hea kokka tunnus. Ja, et või sulab ka ilma tuleta. Nii, ja siis tegelikult raamatus ütleb, et kõigepealt hakkas aga panema need viis ilusad kalas ja potti ja siis läks rohkelt võid ja siis läks veel võid. Nii. Ja siis läks tilli ja peterselli ja soola. Aga mina teen nii, et ma sulatan ikkagi selle võisin kõigepealt ära. Ja kui ma päriselt nagu ise hakkaksin tegema oma retsepti järgi, siis ma kõigepealt veeretaks selle ahvena niimoodi jahus ja siis keeraks teda siin kuumas võis. Aga no kuna raamatus ütleb, et pärast tuleb lisada natukene sutsukene jahu, siis me teeme nii nagu raamatusena ütleb. Aga hakkas kohe vaata tööle, ikkagi väikese kuumuse no, pealt ikka. Juba tuleb, see kohe hakkas nagu... Ja me panime täna praegu siia neli kala, sellepärast, et ühe me oleme jätnud rookimata ja me ei saa siia teiste juurde panna. Aga ma arvan, et mul on ka näiteks natukene suuremad ahvenad, kui olid seal raamatus kirjeldatud, sest tundus, et nad olid ikka siksed pisemad. Ilmselt oli ka suine aeg, et noh, vaata nüüd sügisel on saanud nad juba jõudu juurde ja priskeks läinud kätte mul siin. No võt, ja nüüd ma natukene lasen neid siin võises, ma arvan, et pruunistuda ja siis ma keeran teise külje ja siis ma panen selle Tilli ja Peterselli siia juurde. Aga ei rapsi ju mitu korda, ikkagi püüad nagu üks pool ja siis teine pool. Pool ja siis ma raputan, tegelikult ma arvan niimoodi, et selleks, et see jahu hakkaks töötama. Peab juba siia poole panema. Siis ma panen selle jahu, raputan siia poole ära, eks ju. Sest et kõik see peaks käima laulu saatel, meie siin sõname, eks ole, et ma üritan intonatsiooniga tekitada laulu hääl. Ja. Ehkki koori juht võiks ju osata seda ka, eks? Ja. Aga noh, mul on hääl lahti laulmata, nii et täna ei hakka proovima. No vat, näed, kui ilusti on ju. Ja nüüd on lihtne lugu, nüüd keerame siis teise külje sellel kalal. Kas sa tunned juba seda hõrku? See näeb hea välja ja oi, muidugi. Kuule, aga see on tegelikult ikkagi ülilihtne ja tore retsept tegelikult. Absoluutselt. Ja siis peterselli. Aga nüüd ei pane jahu siia teise. Ei, nüüd ma ei pane ja sellepärast, et põhimõtteliselt ma saan aru, et härra oli tahtnud tekitada ka väikese kastme. Sellest rohkest võist ja sellest jahust ja veel natukene võid, sellepärast, et ma saan aru, et õiterammus peaks see kaste olema. Ja siis läheb siia juurde veel sörtsuke vett.
Ja see sörtsuke vett peaks nüüd, eks ole, selle jahusid endase haarama ja siis tulegi selle... See tuleb. Aga tilli sa panid ikkagi rohkesti seda peterseli kimp oli ka siin päris hea. Ja tekibki täitsa nagu selline kastnemoodi ollus. Ja mis siis muud üle, kui et nüüd paneme selle kaane siia peale ja las ta nüüd rahulikult haudub siin. Aga tuli? Läks väikseks. Läks väiksemaks juba. Ja, just. Super. Super. Selline peaks. Seda retsepti tahaks ikka lehitseda küll pärast. Eks ole? Ja. Ma ei tea, kui lehitseda teda, võibolla, et vaatad järele. Ja just. Ja lased fantaasial lennata, et ma lasen sulle seda aroomi ka veel. Väga tore. Me saate lõpus näeme kindlasti, kuidas see reserveerituna välja näeb. Aitäh sulle, Angelika, homme jälle. Igal juhul. Järgmine peatükk võtame ette. Aga... Ja vana rahvatarkus, kuidas toit valmis saab, on siis see, kui lihtsalt Katrin on kohal, siis on kõik küpse ja valmis. See on kindel. Ja siis on kõik kindel. Ja selline ta näebki meile tõesti rohkelt tilli. Väga rohkelt tilli ja siit võtame seda võikastet peale ja siis kui oleks suvine aeg, eks ole, et minul peaaegu küll kangastus silmad ette selline meresillerdus ja ahvenabraad ja värske kartul. Aga vaata, kui ei ole enam värske kartulid, siis noh, me võime ju siia panna natukene sidruunika juurde, et võidelda siin igasuguste nohude, köhade ja muude koledate asjadega ja siis väike tutikene veel tilli. No niisugune sai. Ja selline ta sai. Super trupper. Kindlasti tore järgi teha, kui endal on ahven kusagilt võtta, aga ahvenat kindlasti tuleb võtta kusagilt. Turule võiks minna. Homme hommikul jälle järgmine peatükk meie kirjanduslikust köögist. Saade ise 6.55 nagu tavaliselt. Ilusat päeva.